Siap, tinggi di sana. Sebuah shot keras namun mampu ditahan tadi dan disambut dengan smash namun mampu dikembalikan. Masih bola dalam permainan dan kembali mampu dikembalikan lagi, disambut dengan smash keras. Rupanya tadi Rizky mampu memanfaatkan kesempatan ini dan menambah poin tentunya, atau poin pertama bagi Optik Jogja. Bersiap di sana, keras sekali shot dari Angga tadi. Sebuah penempatan bola yang begitu indah tadi sehingga skor saat ini menjadi 1-1 dari Bakaman. Lakukan shot tadi, blocking yang masih lepas tadi keluar sehingga bola berpindah kembali. Skor saat ini menjadi 2-1. Bersiap di sana ada nomor 29 Rizky. Lakukan shot dari Optik Jogja, mencoba ditahan tadi dan disambut tadi dengan sebuah smash keras dari Bakaman sehingga mampu menyamakan kedudukan menjadi 2-2 dari Bakaman. Lakukan shot, mencoba diambil dan bola tanggung tadi namun masih mampu dijangkau. Mencoba quick smash lagi-lagi di sana, namun ada sebuah blocking yang dilakukan pemain dari Optik Jogja ini sehingga mampu menambah poin saat ini menjadi 3-2. Nomor 5 shot tadi Gogon, smash keras namun keluar tadi. Nomor 1 dari pemain Optik Jogja ini sehingga skor saat ini menjadi 3-3 dari Bakaman. Lakukan shot, umpan benar rekannya dan begitu cepatnya tadi umpan manja dan pengen lagi dimanja seperti apa kata Siti Badriah tentunya. Masuk tadi langsung sepanjang tadi dan begitu mudahnya juga ini sebuah balasan smash dari pemain Bakaman ini sehingga saat ini skor jadi 4-4. Nomor 29 tadi ada Mehmet, tentunya kembali bola berpindah. Skor saat ini 5-4. Dimas akan lakukan shoot, mencoba umpan tinggi tadi namun masih mampu diambil. Lagi sebuah balasan dan gagal kali ini pengembalian dari pemain Bakaman ini sehingga skor bertambah menjadi 6-4. Masih Optik Jogja memimpin untuk sementara saat ini. Dimas bersiap melakukan shoot tinggi, langsung dikembalikan tadi bola tanggung dan hampir saja tadi terjadi miss dan disambut sebuah smash dari seorang kidal tadi pemain dari Bakaman ini sehingga bertambah skor poin saat ini 5-6. Gagal tadi untuk melakukan pengecohan bola sehingga saat ini skor menjadi 6-6. Masih dari Bakaman, nomor punggung 5 Galuh yang melakukan shot. Sebuah blocking begitu mantap tadi mampu menambah poin menjadi 7-6. Beda tipis, masih Bakaman memimpin. Dan sayang tadi shot yang dilakukan oleh pemain dari Bakaman ini gagal sehingga skor menjadi 7-7. Optik Jogja baru saja tadi lakukan shot, sebuah smash keras namun masih mampu dikembalikan. Kali ini lagi-lagi mengenai tubuhnya tadi, tubuh pemain dari Optik Jogja. Saksikan di sana bersiap nomor 4 dari Bakaman Kidal. Tinggi di sana, mencoba tadi sebuah gerak tipu yang sangat jitu sekali.
tidak mampu dijangkau oleh pemain dari Bakaman tadi, sehingga skor saat ini menjadi 8 sama. Bersiap nomor 27 Angga, langsung sebuah sentuhan bola smash keras tadi, tentunya berpindah bola. Saat ini skor 9-8. Masih gagal tadi dikembalikan oleh pemain dari Optik Jogja, sehingga skor saat ini menjadi 10-8, memimpin saat ini Bakaman. Namun tadi sayang pemain dari Bakaman gagal mengembalikan bola, sehingga berpindah bola dan langsung melakukan serve dari Optik Jogja tadi, dan disambut tadi dengan quick smash masuk dan berpindah bola kembali. Skor bertambah menjadi 11-9 dari Bakaman. Lakukan serve nomor 7 tadi ada Sigit, dan keluar tadi. Iya, ada salah pengertian dan tentunya berpindah bola dari Optik Jogja tadi, lakukan serve, dan kali ini poin bertambah bagi Bakaman menjadi 12-10. Tentunya bersiap nomor 8 dari Bakaman, ada Cemet, langsung tadi diambil dan lakukan quick smash, mantap sekali dari nomor 21 Dimas. Langsung akan lakukan serve dari Optik Jogja, masih gagal. Kali ini Kidal mengembalikan bola dari pemain Optik Jogja ini, sehingga skor saat ini terkejar menjadi 12 sama. Namun gagal tadi smash dari nomor 5 Bakaman Galuh melalui sebuah blocking yang sangat sempurna dilakukan oleh Optik Jogja. Masih umpan pada rekannya, dan kali ini masuk sebuah pengembalian bola dari Bakaman ini. Skor saat ini menjadi 13 sama. Masih Optik Jogja berikan kepada rekannya, langsung sebuah smash keras, namun terlalu jauh tadi keluar arena permainan, sehingga Bakaman lakukan serve, mencoba sebuah blocking yang mantap sekali dari pemain Bakaman ini, sehingga skor di sana ada Mehmet dari Bakaman lakukan serve, mencoba diterima tadi, langsung dikembalikan tinggi, berikan umpan kepada rekannya, namun begitu sebuah keterdikan dari pemain Bakaman ini mampu menambah skor menjadi 16. Setengah lapangan setelah jalani TTO yang kedua di set ketiga ini, masih di sana ada Mehmet yang melakukan serve dari Bakaman. Lagi-lagi sebuah smash, dan begitu tangguhnya tadi blocking yang dilakukan pemain Bakaman, sehingga menambah skor saat ini menjadi 17-13. Masih Mehmet lakukan serve, angkat kembali, dan kali ini berhasil Optik Jogja lakukan smash dan bertambah poin menjadi 14-17. Bersiap lakukan serve pada Dimas, masih mampu diambil tadi, dan mencoba tadi Dimas meski harus berjatuhan tadi untuk mengambil dan mengamankan bola, masih gagal kali ini pengembalian bola dari pemain Optik Jogja. Kembali poin bertambah bagi Bakaman menjadi 18-14. Mantap sekali sebuah pengembalian melalui smash keras dari
Angga, pemain Optik Jogja ini. Terlalu jauh tadi, sebuah smash.